Дунейы мидӕг цӕры мингай адӕмыхӕттытӕ, алкӕмӕн дӕр ис йӕхи истори, йӕхи хицау ӕмӕ ӕгъдау, ӕмӕ алы адӕймаг дӕр сӕрыстыр вӕййы йӕ адӕмӕй, йӕ райгуырӕн бӕстӕйӕ. Цыфӕнды адӕмыхӕттыты кой куы рцӕуы, уӕд фыццаджыдӕр ӕрымысӕм хицӕн адӕймӕгты, уыцы адӕмӕн кад ӕмӕ намыс чи хӕссы, ахӕмтӕ. Мах ирон адӕм дӕр сӕрыстыр сты нӕ бирӕ разагъды адӕмӕй. Ме взаг, зӕгъ-ма мын, куыд уон ӕз ӕнӕ дӕу зӕрдӕвидар? Ме взаг, мӕ лӕджыхъӕд, мӕ сӕрибар. Ме взаг, ӕнӕ дӕу куыд цин кӕнон, куыд дис кӕнон, ӕз ӕнӕ дӕу цы дӕн, ӕнӕ хӕдзар искӕйон. Уӕ хорз нӕ сынаргъ телекӕсджытӕ, абон нӕ алӕвӕрды хъайтар у зынгӕ ирон поэт, редактор, ахуыргонд, литературон критик, публицист ӕмӕ ӕхсӕнадон архайӕг, уый уыд ӕцӕг диссаджы гоймаг. Ирон национ литературӕмӕ стыр хайбавӕрд чи бахаста, уыдонӕй иу уыд зынгӕ поэт Дзуццаты Арамбеджы фырт Хадзымурат. Кӕддӕр нӕ уыдис Хуссар Ирыстоны паддзахады арӕзтадмӕ йӕ хайбавӕрд дӕр. Хадзымурат газеты сӕргъ слӕууыд Ирыстонӕн йӕ уӕззаудӕр рӕстӕджыты мифоры 190 азты. Дзуццаты Хадзы-Мурат райгуырдис Знауыры районы Хъорнисы хъӕуы ахуыргӕнӕджы хӕдзары. Хӕсты сылӕй фӕбӕрӕг зӕрдӕргъӕвд кӕй у, ахуырмӕ ӕмхиц. Хъорнисы астӕуккаг скъола сыгъзӕрин майданыл каст фӕуыны фӕстӕ йӕ ахуыр адарддӕр кодта Мӕскуыйы Горькийы номыл литературон институты. Тынг хорз нысӕнттылӕй каст фӕцис. Цыбыр рӕстӕджы акуыста Хуссар Ирыстоны чингуыты рауагъдады редакторӕй, уыд зонад-иртасӕн институты зонадон кусӕг, уый фӕстӕ та ахуыргонд нымӕрдар, уыд Фысджыты цӕдисы Хуссар Ирыстоны хайады бӕрнон нымӕрдар, фӕстӕдӕр та куыста газет Хурзӕрин-ы редакторӕй. Куыста алыхуызон куыстуӕтты. Уыдис рауагъдад Ирыстоны директор, куыста зонад-иртасӕн институты зонадон ӕмӕ административон кусӕгӕй, фысджыты цӕдисы бӕрнон нымӕрдарӕй, газет Хурзӕрин-ы редакторӕй. Фӕстӕдӕр йӕ царды фӕстаг бонтӕ арвыста Цӕгат Ирыстоны ӕмӕ ам дӕр куыста журнал Мах дуджы поэзи ӕмӕ драматургийы хайады редакторӕй. Куы ахуыр кодта, уӕддӕр литературон критикон уацтӕ фыста. Сӕ мыхуыр кодта Казаны хъӕуы. Стӕй куы фӕци, уӕд чиныг дӕр рауагъта, ӕмдзӕвгӕты чиныг. Стӕй йын уырыссагау дӕр рацыдис чиныг. Ӕмӕ уацтӕ кӕй фыста, уый тыххӕй бахатыд директормӕ, зонадон институт директормӕ, цӕмӕй йӕ уырдӕм айстаиккой. Мӕ йӕ айстой кӕстӕр зонадон кусӕгӕй. Мӕ кусын нӕ уарзта, ӕппынӕдзух кусгӕ кодта нӕй. Мӕ хъазгӕ-худгӕ ныффыста диссертаци. Хӕст мӕ зӕрдӕ афтӕ хуины, ома стыр Фыдыбӕстон, Фыдыбӕстон стыр хӕсты хӕстыл ирон поэттӕ цы поэтикон уацмыстӕ ныффыстой, уыдон дзы равзӕрстам. Фӕцыдис сӕ зӕрды мӕхицӕн чиныгӕй дӕр ӕй рауагъта ӕмӕ стӕй бафӕндыд, цӕмӕй диссертаци бахъахъхъӕдтаид. Ӕмӕ йӕ бахъахъхъӕдта Калачы. Йӕ бахъахъхъӕдта ирон ӕвзагыл. Бузныг дӕн, иронау кӕй бахъахъхъӕдта диссертаци нӕ уый тыххӕй. Уый фӕстӕ ма фехъуыстон иу цалдӕрӕй чидӕртӕ бахъахъхъӕдтой, фӕлӕ ӕппӕт раздӕр кӕй зонын, уый уыди Хадзымурат. Хаджи ӕцӕгӕйдӕр уыд ӕнахуыр хуымӕтӕджы адӕймаг, поэзийы уацары бахаудта хӕрзӕфсонгӕй ӕмӕ дзы нал фӕиппӕрд йӕ царды фӕстаг бонмӕ. Ӕмдзӕвгӕтӕ фыссын райдыдта 12-аздзыдӕй, фыста райгуырӕн бӕстӕмӕ уарзондзинадыл, йӕ алӕмӕттаг ӕрдзыл, ӕвдыста сӕ хъӕууон царды ирд нывтӕ. Мӕскуыйы Горькийы номыл институтмӕ ахуыр кӕнынмӕ кӕй бацыд, уый стыр ӕнтыст уыд хъӕууон лӕппуйӕн. Уый дзурӕг уыд йе стыр курдиатыл. Уыцы рӕстӕджы институтмӕ истой ӕцӕг аккагдӕрты. Бирӕ азты фӕстӕ Хадзымурат фыста йӕ мысинӕгты. Растдӕр ам, Советон Цӕдисы алы къуымты ӕцӕг курдиатты хсӕн ахуыр кӕнгӕйӕ, ӕмбарын райдыдтон ӕз ӕцӕг поэзиад. Ӕцӕг сфӕлдыстадӕн хъӕуы бындур, ӕмӕ уыцы бындур мӕнӕн куыд поэт, афтӕ гӕнӕн ис уыдаид национ бындур. Ӕвӕццӕгӕн, зӕххы къори ахӕм бынат нӕй, Ирыстонӕй дарддӕр иуӕдзаг кӕм улӕфон. Ирон нывӕфтыд поэзийы хорз фӕд чи ныууагъта, йӕ ном дзы кӕмӕн баззади ӕмӕ бирӕ азты чи цӕрдзӕнис, уыдонӕй иу у Дзуццаты Хадзымурат. Скъолайы куы ахуыр кодта, сӕхимӕ Хъорнисы райгуырди 1935 азы. Тъӕнджымӕйы фыццаг бон. Ӕмӕ ахуыр кодта хорз, тынг хорз. Сӕхимӕ скъола фӕци сырх сызгъӕрин майданыл. Фӕлӕ бафӕндыди, цӕмӕй дарддӕр ацыдаид. Мӕ абон нӕ фӕндыди. Мӕ стӕй ахуыр хорз нӕ кодта. Мӕ Мӕскуыйы Литинститутмӕ арвыста йӕ гӕххӕттытӕ. Миайстой. Фӕлӕ та уым дӕр йӕ хӕйрӕгдзинадӕй спайда кодта. Мӕ куы бахаудта институтмӕ, уӕд сын афтӕ, Ендамыздӕн арт ахӕм, ахӕм Ирыстонӕй. Мӕ, дам, мӕгуыр мад мӕ фыды фырттӕн, мӕгуыр стӕм, иу стӕм. Мӕ, дам, мӕнӕн уыцы фадат нӕй, ӕмӕ, дам, уырдӕм дӕр фӕндзтӕ радтон ӕй фӕлварӕнтӕ. Мӕ, дам, мын уыцы фадат нӕй, мӕ, дам, ме стипендийӕ Еде дӕр ӕмдзӕрӕны ӕхца дӕр фидун. Ӕсте, дам, залы бон институтмӕ цӕун, сте фӕстӕмӕ здӕхун, сте кӕрдзых хӕрун уымӕй. Уый фаг, дам, мын не скомдзӕни. Мӕ, дам, мӕм нӕуи та никуыцӕй ницы фты. Мӕ, дам, кӕд гӕнӕн ис, уӕд, дам, мын ам искуы иу къуым балӕууӕндон куы уаид институты. Мӕн фӕтӕригъӕд кодта ректор. Мӕн институты куы радтиккой иу гыццыл цыдӕр хатӕн. Мӕ уым фӕцарди ӕртӕ азы. Ӕртыккаг курс цалынмӕ фӕци, уӕдмӕ. Йе сфӕлдыстады фыццаг фӕлварӕнтӕ уый райдыдта поэзийы фадыджы ӕмӕ фӕстӕдӕр йӕ литературон-критикон уацты куыд амыдта, ома поэзи хъуамӕ уа ӕцӕг, ӕнӕ тыхми ӕмӕ тыхаразгӕ хъуыддӕгтӕй. Йӕ уыцы амындтытӕ йӕхӕдӕг дӕр ӕххӕст кодта йе сфӕлдыстады. Йе сфӕлдыстад, йӕ поэтикон сфӕлдыстад дзурӕг у алыхуызон темӕтыл. Райдианы уый уыдис Советон Цӕдисы хӕрзиуджытӕ ӕмӕ фӕтӕгтыл зарын, Фыдыбӕстӕйон хӕсты темӕ, уарзондзинады темӕ, уарзондзинад йӕ райгуырӕн бӕстӕм ӕмӕ сылгоймагмӕ, пейзажы афыст ӕмӕ афӕдзы афонты равдыст. Йеуыдӕттӕ иуылдӕр нывӕфтыд кодта поэтикон фӕлгӕнцты руаджы. Поэзийӕн йӕ сӕйраг миниуӕг уый мидӕг ис, ӕмӕ Поэт хъуамӕ арӕхса цавӕрфӕнды цардуагон уавӕры ӕрдзон фӕзындтӕ кӕнӕ хуымӕтӕджы предметтӕй предметты фенын цавӕрдӕр фӕлгонцад. Ӕмӕ рӕхса уыцы фӕлгонцад аив поэтикон нывӕфтыд ӕвзагӕй ранывӕндын. Литературон фӕрӕзтӕ куыд метафора, метоними, синекдоха, абарст, гипербола, литот ӕмӕ ӕндӕртӕ, уыдон хӕрз аив кӕнынц литературон уацмысӕн йе взаг, ӕндавынц ын йӕ хӕрзгъӕддзинадыл. Ӕмӕ уымӕ хорз арӕхстис Дзуццаты Хадзы-Мурат. Поэт ӕрмӕстдӕр йӕ ахуыргӕнджыты тыххӕй нӕ дзырдта, Хаджиимӕ ахуыр кодтой Евгений Евтушенко, Роберт Рождественский, Наталья Тарасенкова, иу курс фӕстӕдӕр та Бела Ахмадулина. Йемӕ хӕлар уыдысты ӕвзонг поэттӕ иууылдӕр. Диссаджы фӕлтӕр, диссаджы адӕм. Уыдонимӕ ирон поэты базонгӕ кодта Советон Цӕдисы сӕйраг горӕт Мӕскуы. Растдӕр йӕ фӕлтӕр ӕмӕ растдӕр ацы ӕвзонг поэттӕ дард ӕхсайӕм азты сбӕрӕг кодтой уырыссаг литературӕйы рӕзт. Курдиатджын сфӕлдыстадон ӕхсӕнадӕн ирон поэт уыд сӕхион. Ахӕм нывӕфтыддзинад ӕмӕ фӕлгонцад миниуӕгджын у Дзуццаты Хадзы-Муратӕн йӕ поэзийы зынгӕ хайӕн, ӕмӕ уый ӕцӕг аивад у. Йӕ ӕмдзӕвгӕты формӕйыл ын куы дзурӕм, уӕд ам фенӕн ис, кӕй пайда кӕны хуымӕтӕджы классикон ӕмдзӕвгӕ арӕзтӕй, афтӕ ног формӕ уыдис сеуӕд асин ӕвӕрд ӕмдзӕвгӕ арӕзтӕй дӕр. Уымӕй ма пайда кодта уырыссаг фыссӕг Маяковский дӕр. Ӕхсӕм азты ма йӕ биографийы уыд ноджы иу ирд цау, исси Советон Цӕдисы Фысджыты Цӕдисы уӕнг. Банысан кӕнын хъӕуы уый дӕр, ӕмӕ уыцы рӕстӕджы Хуссар Ирыстоны фысджыты ӕмӕхсӕнады дыууӕ минӕвары кӕй систы ахӕм стыр кады аккаг. Ӕрмӕст сӕ иу кафезыл цыд дзӕвгар азтӕ, Хадзымуратыл та донӕхсӕз азы ацы цау ноджыдӕр у ӕвдисӕн йӕ литературон курдиатӕн. Ссис бӕрнон нымӕрдар зонадон институты. Исидор куы фӕзианимӕ горӕт фыссы цӕдисы сӕрдарӕй ӕвзӕрстам. Ме Хаджумарӕй хуыздӕр дзы чи хъуамӕ бакуыстаид. Мӕ Нафи дзы уыди рӕстӕгмӕ, фӕлӕ Нафи уыди зонадон институты ирон литературӕйы историйы хайады сӕргълӕууӕг. Мӕн уӕд дыууӕ раны кусӕн нӕ уыди. Мӕ Хаджийы равзӕрстам. Мӕ дзы бакуыста фондз азы бакуыста цӕсгомджынӕй. Ӕмбӕхсӕн нӕй, дӕ мойӕн дӕ уарзтӕй кӕныс сомытӕ, ӕндӕрты фӕсудзы де знӕт комытӕф. Афишӕ рӕсугъд, спектакль ӕлгъаг, дӕ бакаст ӕмбӕхсы дӕ зӕрдӕйы уаг. Фӕлӕ разындзӕн дӕ ницӕйаг мидис, Дӕ номӕй кӕндзысты ӕнаккӕгтӕн фидис. Йӕ мой кӕмӕн уа агъуд ӕмбӕрзӕн, Нӕй фӕлывдӕн ӕмбӕхсӕн. Ахъаззаг ӕмӕ ахадӕн куыст бакодта Дзуццаты Хадзы-Мурат ирон литературӕзонынады дӕр. Тынг бирӕ фысджытыл, классиктӕй райдайгӕ ӕмӕ суанг йӕхи дуджы фысджытыл ныффыста, сфӕлдыста зонадон уацтӕ, бӕстон сын равзӕрста сӕ уацмыстӕ зонадон ӕгъдауӕй ӕмӕ сын кӕны рӕстдзӕвин аргъ литературӕзонынады домӕнтӕм ӕмӕ принциптӕм гӕсгӕ сын кӕны анализ. Ӕмӕ цӕстуарзонӕй фӕдзуры ӕвзонг фысджытӕн сӕ рӕдыдтытӕ, сӕ рарасткӕнинаг бынӕттӕ ӕмӕ ахӕм хуызы ӕндавы литературӕйы процессы рӕзтыл дӕр. Бирӕ сфӕлдыста хӕцы критикон уацтӕ, ӕгӕрыстӕмӕй йын рацыдысты хицӕн ӕмӕ хицӕн ӕмбырдгондты хуызы. Ис ын монографи Беджызаты Черменыл хӕсты темӕйыл, Фыдыбӕстӕйон хӕсты темӕйыл цыдӕриддӕр фыст ӕрцыдис, уыдонӕн кӕны хорз анализ йӕ монографи «Хӕсты мӕ зӕрдӕ», зӕгъгӕ. Уымӕй уӕлдай йын ис ахӕм уацты ӕмбырдгӕндтӕ, куыд рӕстӕг ӕмӕ литературӕ, уынгӕг бонты сагъӕстӕ знон ӕмӕ абон ӕмӕ ӕндӕртӕ. Мифороседа нӕ ацӕмӕзты бирӕ фыста Гуырдзыстон хуссарирыстойнаг ирӕтты ныхмӕ хӕст кӕй райтынг кодта, уый тыххӕй. Йе мдзӕвгӕты ӕвдыста йӕ уды рыст, йӕ уды хъӕр, йӕхи сӕрмагонд рыст. Растдӕр уыцы уӕззау рӕстӕджы слӕууыд газет Хурзӕрин-ы сӕргъ. Нӕуӕдзӕм азты райдианы гуырдзиаг ирон хӕсты рӕстӕджы Хаджи ӕппынӕдзух уыд хӕстон лӕппуты цур, йӕхи цӕстӕй федта хӕсты ӕппӕт цаутӕ ӕмӕ йыл фыста йӕ уацтӕ. Йе мдзӕвгӕтӕ никуы фӕтасыд Ирыстон ӕмӕ ирондзинады сӕрыл тохы. Дзуццаты Хадзы-Мурат архайдта прозӕйы фадыджы дӕр ӕмӕ кӕд бирӕ не сфӕлдыста радзырдтӕ ацы фадыджы, уӕддӕр ын бантыстис къаннӕг чиныг рауадзын царды скъуыддзӕгтӕ, зӕгъгӕ, ахӕм номимӕ. Ӕмӕ йӕ кӕд бирӕ не сты ацы радзырдтӕ, уӕддӕр сӕ тематикӕ у алыхуызон. Ам дзуры хӕрзӕгъдаумӕ намысы проблемӕйыл, мидхӕсты темӕйыл, уарзондзинады темӕйыл ӕмӕ нывӕфтыд кӕны аив фӕрӕзтӕй прозӕйы уацмыстӕ дӕр. Уымӕй уӕлдай ма Дзуццаты Хадзы-Мурат барӕвдыдта ӕмӕ сфӕлдыста сывӕллӕтты литературӕйӕн дӕр уацмыстӕ, рауагъта цалдӕр къаннӕг чиныджы, ӕмдзӕвгӕтӕ ӕмӕ радзырдтӕ. Уыдон дзурӕг сты этикон хъомыладон фарстытыл, дӕттынц цавӕрдӕр зонӕнтӕ сабитӕн цард ӕмӕ ӕрдзы фӕзындты тыххӕй ӕмӕ сын ныббӕтты, ныббиноныг кӕны эстетикон ӕнкъарынад дӕр. Нӕ асастой хӕстӕмӕ уӕззау уавӕртӕ дӕр, фӕлӕ йӕм нӕуӕдзӕм азты ӕмбисы бахъуыд Хуссар Ирыстонӕй ацӕуыны сӕр ӕрцард Дзӕуджыхъӕуы. Йе ххуысы къухӕн фӕдаргъ кодта литературон журнал Мах дуджы сӕйраг редактор Хъодзаты Ӕхсар. Фӕстаг 5 азы куыста ацы журналы, куыста йӕ удыл ӕнауӕрдгӕйӕ, цыма йӕ хаты цъус цӕрӕнбонӕттӕ йын кӕй нал ис, уыйау тындзыдта фылдӕр бакусынмӕ. Дзуццаты Хадзы-Мурат йӕ цард йӕхицӕн 2000 азы фыццӕгӕм июны нал федта Ирыстоны хӕдбар ӕмӕ сӕрибарӕй, афтӕмӕй та йӕ царды сӕйраг бӕллиц уыд йӕ райгуырӕн Ирыстоны амондджынӕй фенын. Курдиатджын журналист Хозиты Петр йӕ чиныг Разхӕссӕны Хадзы-Мураты тыххӕй йӕ мысинӕгтӕ фыссы. Ӕмдзӕвгӕтӕ кӕсынӕй Ирыстоны Хаджийӕ ничи ӕмбылдта. Адӕм-иу ӕй дыккаг хатт рацӕн кодтой сценӕмӕ. Кӕронбӕттӕн алы хатт дӕр касти ӕмдзӕвгӕ «Ирон». Хаджиимӕ газетӕ цы дыууӕ азы бакуыстон, уыдон нымайын мӕ журналистон царды тӕккӕ амондджындӕр рӕстӕгыл. Абон дӕр мӕ цӕстыты раз сыстынц уӕды нывтӕ: зымӕг, редакцийы хъӕрмад нӕй, рухс, иннӕ адӕм. Хаджи рахизы редакторы даргъ ӕмӕ уазал кабинетӕй. Йе нгуылдзтӕ ӕргъӕвст, ныцъцъӕх сты, фыруазалӕй барӕсыдысты. Редакцийы уыд иунӕг пец, ӕмӕ рӕстӕгӕй-рӕстӕгмӕ цурмӕ ӕмбырд кодтой кусджытӕ. Ӕрмӕст ӕм цӕмӕндӕр Хаджи нӕ цыдис. Дис ыл кодта, махӕн уазалӕн куыд фӕразы, зӕгъгӕ. Редакторӕй кусгӕ Хаджи дзырды бар лӕвӕрдта алыгъуызон зондылхӕст автортӕн. Афтӕ мӕм кӕсы, ӕмӕ Дзӕуджыхъӕумӕ куыд ӕрцыд, уӕд бынтон ӕрхӕндӕг. Уый йӕ цард-цӕрӕнбонты бӕллыдис, цӕмӕй ирон адӕм фӕлдисой сӕхи взагыл, аргъ кӕной сӕрибарӕн, тыхсой сӕ сомбоныл. Хадзы-Мурат кӕд йӕ царды кӕрон йӕ зондахасты мӕ цӕстӕнгас фӕивта рацарӕзты заманы, уӕддӕр йе сфӕлдыстадӕн, йӕ зонадон куыстытӕн ис тынг стыр аргъ. Уый литературӕйы теорийы фарстытӕ дӕр тынг арӕхстджынӕй ӕвзары, дзуры аивад ӕмӕ рӕстдзинадыл ӕмӕ зӕгъы, рӕстдзинад кӕм нӕй, уым бынат нӕй аивадӕн. Фӕдзӕхсы поэтты, ӕвзонг фысджыты, цӕмӕй ма фыссой фыссыны тыххӕй сӕхицӕн ном ӕмӕ пайдайы тыххӕй. Уыдӕттӕй хъӕуы ӕнӕмӕнгӕй дӕр хи бахизын ӕмӕ поэзи хъуамӕ уа ӕцӕг, хъуамӕ ӕвзӕра зӕрдӕйы арф гуырӕнтӕй. Тыхмитӕй ӕмӕ тыхаразгӕ хъуыддӕгтӕй поэзи нӕ рӕзы, уый уыди амынд. Сюжетон ӕмӕ ӕнӕсюжетон ӕмдзӕвгӕйыл дзургӕйӕ, уый быцӕу кӕны Биазырты Алыксандримӕ, кӕцы Сюжетон ӕмдзӕвгӕ нымайы хорзыл ӕмӕ ӕнӕсюжетон ӕмдзӕвгӕ та нымайы афыстоныл. Цӕвиттонӕн ӕрхӕссы Пушкины ӕмдзӕвгӕ «Анчар» ӕмӕ Къостайы поэмӕ «Сидзӕргӕс». Фӕлӕ Дзуццайы-фырт йӕ ныхмӕ рацӕуы ӕмӕ ӕрхӕссы ӕндӕр ӕмдзӕвгӕтӕ ацы фысджытӕн. Пушкинӕн ракӕны Чаадаевмӕ кой ӕмӕ Къостайӕн та ракӕны Додойы кой, зӕгъгӕ, кӕд ацы ӕмдзӕвгӕтӕ сты ӕнӕсюжетон, уӕддӕр идейон аивадон ӕгъдауӕй ӕмӕ эстетикон ӕгъдауӕй цауддӕр мыййаг не сты. Ӕмӕ ӕцӕгӕйдӕр райсӕм сидзӕргӕс Додой сидзӕргӕс у вазыгджын сюжетимӕ, Додой та поэт ӕвзары хицӕн фарстытӕ. У ӕнӕсюжетон, фӕлӕ дӕлдӕр йӕ аивадон фӕрӕзтӕм ӕмӕ эстетикон ӕнкъарынадӕй дӕлдӕр мыййаг нӕ лӕууы. 15 азы рацыд Хадзымурат не хсӕнӕй куы фӕхъуыд, фӕлӕ йӕ ном цӕры, чи йӕ зыдта, уыдоны ӕмӕ поэзиуарзджыты зӕрдӕты. Дзуццаты Хадзымураты сфӕлдыстад, йӕ поэзи, йӕ прозӕ, уӕлдайдӕр йӕ литературон критикон уацмыстӕ зынгӕ ӕмӕ ахсджиаг бынат ахсынц ирон литературӕ ӕмӕ ирон литературӕзонынады. Нӕ, ма зӕгъ, уыдис дзы, кӕимӕ ӕмбӕрстат кӕрӕдзи, кӕимӕ нӕ истат кӕрӕдзи зӕрдӕхудт, кӕимӕ уыдыстут ӕмхуызон, ӕнӕрцӕф, уӕрӕх у. Уыдис ӕмӕ райста, йӕхицӕй фылдӕр дӕ кӕй уарзта, иуи тыххӕй райста, хӕцӕнгарз хӕрзиуӕгау райста, уыдис ӕмӕ хъахъхъӕдта дӕу, йӕхи миййаг нӕ, ӕхсӕвӕй-бонӕй ӕгӕрон фӕлладӕй ӕвӕллайгӕ нӕрӕмон нӕртонӕ.